Mkulu mukumuona pa chithunzipo dzina lake ndi Lucius Laston. Lucius Laston akulu amene wawa ndi ya zaka 36 ndipo iwowa ndi ochokera mboma la Machinga. So mwina anthu nkumadabwa kuti nkhani ya Lucius Laston ndiyoti bwanji, kapena mukumadabwa kuti mukufuna ndikutengereni kuti. Nkhani yonse ndiyonera kuti mkulu amene tikumukambayi Lucius Laston ndi mkulu amene padakali pano ali m'manja mwa apolisi amenenso bwalo la milandu lamugamula iyeyi kuti akakhale kundende kwa zaka 6. Nkhani yake yonse ndiyonera kuti usiku wa pa 26 September akulu amenewa adamwamowa. Ndiyeno atamwamowa kuti ali pa ulendo wawo obwerera ku nyumba, munjira kati mwa usikuwo adakumana ndi apolisi ena omwe adali pa duty pa tsiku limenelo. Ndiyeno atakumana ndi apolisiwo, mkulu adayamba kuwatukwana apolisi aja. Andi apolisi aja iyeyo atawatukwana adapitanso nkumakafuna kuti akachite nawo za ndewu, ndipo m'malo mwake adadulusa mpeni umene iye adacheka mmodzi mwa apolisiwa ku malo obisika ndi kumaliseche ndi kumuvulaza ndi kumusiyanso ali chikombokere pamene paja. Ndiye mkuluyu adayamba kuthawa, komano apolisi amene adalipo enawo adakwanisa kumuthamangitsa mkuluyu ndi kumugwira, ndipo adamutsekera ku polisi ya Machinga, ndipo atamutsekera mu nthawi boma akakhala likuchita kafukufuku za nkhani, komanso iyeyo wakhala kuonekera pa khoti kuyankha mafunso angapo okhuza za nkhani. Ndipo iye amasungira muchitokosi ku polisi ya kumeneko ku Machinga. So dzulo second grade magistrate wa ku Machinga amene ndi Austin Kamanga ndi ameneno alamula Lucius Laston amene takambaka kuti ndi azaka 36 kuti akakhale kundende kwa zaka 6 atatha kuvulaza kamba kuti anavulaza wa polisi malo obisika. So mkuluyi malingana ndi kufotokoza kwa apolisiwa afotokoza kunena kuti akulu ataonekera ku bwalo la milandu, iwowa Lucius adavomera milandu yonse iwiri yovulaza komanso kuyankhula mawu osakhala bwino, ndipo akuti mkuluyi mu nthawi ya ku bwalo la milandu adapempha kuti bwaloli limukhululukire kunena kuti adachita izi kamba kuti adaledzera. Komano poweruza Kamanga anati mowa sichifukwa chokwanira kuti anthu azipalamula milandu kotero adapereka chilango kwa Lucius omwe ndi ochokera m'mudzi mwa Tomule tiye Kapoloma boma lomwelo la Machinga. So nkhani imene ndimafuna tiunikirane inu ndine choyamba linali funso kuti tinene kuti zolakwitsa zimene timazichita ida likakhala kuti tatsuta kaya mwamowa, tinene kuti tikuyeneka kuchita blame ndani, ifeyo kapena zimene tagwiritsa ntchitozo, nanga kodi ngati tapezeka olakwa pa zifukwa dzina komano chifukwa tinachitidwa influence ifa chamowa kapena chamba chisapasidwe chiweruzo chifukwa timagwiritsa ntchito zinthu zimenezo. Ndeno funso lina ndilonera kuti kodi anthu aku Malawi kapena anthu timawaona bwanji apolisi, chifukwa ndizomvetsa chisoni kunena kuti munthu akavulaza ogwira ntchito yotetezera yemwe ndi kumuvulazanso monga zililimo movanso malo amene adamuchita chipongwe ndi malo obisika. So mukuganiza kuti pempho limene adapereka mkulu amene Lucius Laston lonena kuti adachita izizi chifukwa adaledzera choncho akhululukidwe, inu mukuziona bwanji? Do you think kuti ali kuyenera kuti akhululukidwe pa nkhani imeneyi chifukwa tikamba kuti avulaza nzawo munthu yomwe padakali pano ali muululu wochuluka kwambiri, nokha mukudziwa kwambiri kumalo obisika ndi ku private parts komanso ndi delegate parts kapena kuti malo amene amafuna kutsamalidwa kwambiri ali kati madzira ngati munachitapo observe ndi malo okhawa amene adapatsidwa mnofu osiyana ndi malo ena. So kuvulaza malo amene wowo nzake ndikuwakonekera kuchipatala, iye akufotokoza kuti adachita izi chifukwa adaledzera. Zomveka kodi? So timve maganizo anu through comment section and mufotokoze chuchuchu weniweni wa momwe niwe mukuonera nkhani.
kuti ngati nkoyenera kuti anthu tikachita zinthu zolakwika ngomablema zimene timagwiritsa ntchito. Chifukwa chani sitikhala ndi umunthu? Chifukwa anthu ena amakhala ndi umunthu olaledzere, amatha kuzichita control, sayambisa mavuvu, ena amatha kusuta dekhaso bwinobwino. Komano tiziti tikamwamowa chizikhala chiopsezo kwa ena kuti wena atha kuvulazidwa ife yotaledzera. So dziko lankaka ndiwo chili chanemeti malikamba lija lizaoneka bwanji ngati tikuvulazana motero. So kudzera makomenti timve maganizo anu iniyo kuti mukuona bwanji. Wapolisi kuvulazidwa malo obisika kugwisa ntchito chida chochedwa mpeni. Adamucheka kumeneko ndi mpeni kumuvulaza kumusiyira zilema za kumeneko mabala opweteka kwambiri. Monga ndakamba kale, tikuyembekeza kumva maganizo anu kudzera mu comment section. Andi mu video mtsiku lero budali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwalikonda osewala kuchita like komanso subscribe kuti tikupatsirani video zambiri tikupatsa pano pa Sam Marvita YouTube channel. Bye.